Maluk ouvintes no telespetadores, bem-vindo novamente mai programa ida-ne'e. Hamutuk ho ha'u, Marcelina de Jesus. No ha'u, Natalino de Jesus. Hanesan baibain durante oras sira nia laran, ami sei akompaña ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek ho informasaun oioin. Iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e, ami espera katak ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek nian, iha rai-laran sira liur ne'ebé akompaña hela programa ida-ne'e, ami espera katak ita-boot sira ho kondisaun ne'ebé mak di'ak, no bele akompaña programa ida-ne'e to'o nia rohan. Ouvintes no telespetadores Dadeer Kmanek, iha edisaun ida-ne'e ita sei ko'alia kona-ba komunikadu ne'ebé fó sai foin lalais ne'e iha dia 30 de outubro, hamutuk ho Padre Mozinho Pereira Lopes, nu'udar Sekretáriu Komisaun Liturjia Nasionál. Dadeer kmanek, Amu. Dadeer kmanek. Amu di'ak ka lae? Obrigadu. Di'ak, hanesan ohin mensiona tiha ona, Amu, karik Amu bele esplika uitoan kona-ba komunikadu ne'ebé mak foin daudauk ne'e fó sai iha dia 30 de outubro, iha Tasitolu. Sin, komunikadu ne'e loloos ne'e sai kleur tiha ona. Uluk ami hamutuk ho bispu na'in-tolu, iha dioseze tolu, halo konferénsia ida espesiál ba loos de'it liturjia. Vida litúrjika ita sarani katólika ne'e ita hatene ona ba dala ruma komplikadu, liuliu iha misa laran, iha selebrasaun oioin ne'e. Atu evita ema labele halo por gostu, maibé tenke tau iha orden, maka ikus mai ami hasai, bispu sira hasai komunikadu ne'e. I konteúdu komunikadu ne'e loos barak loos. Maibé ita halo buat sira ne'ebé importante de'it, importante de'it. Hanesan uzu livru misál. Altura ne'e, bispu iha aviza ne'e, dehan uzu livru misál ida de'it. Misál ne'ebé amu bispu sira aprova. Hanesan orsida karik ita ko'alia. Depois, buat seluk ne'ebé ligadu ho selebrasaun matebian. Matebian. Misa ba korpu prezente, oras hanesan ne'e, oras hanesan ne'e. 24 horas tenke hakoi ona. Hodi respeita ema nia isin-lolon. Depois, no mós misa tenke iha igreja, iha kapela. La'ós iha uma. Buat hanesan ne'e. Buat sira seluk hanesan, ha'u haluha tiha ona, maibé iha pontu-pontu ne'ebé mak importante atu sarani sira halo buat hotu-hotu tuir ninia orden. Ya. Di'ak, se iha komunikadu ne'e, se la sala iha ne'ebá mós dehan katak ema ne'ebé mak bele fó komunga. Sin. Ou ema ne'ebé bele simu komunga. Sin. Iha ne'ebá dehan katak iha komunidade, iha públiku, ema konfuzaun kona-ba liafuan iha ne'ebá dehan katak tau akólitu, ema sira ne'ebé bele inklui mós akólitu sira. Sin. Se komunidade iha konfuzaun uitoan kona-ba liafuan, Amu bele esplika, iha akólitu ne'e atu refere ba sira ne'ebé maka ajuda iha ka ida ne'ebé? Loos duni, antes ba to'o iha akólitu, baibain ne'ebé halo konfuzaun barak ne'e iha misa, iha sakramentu boot ida naran Eukaristia, mak misa ne'e. Nah, iha laran kan akumula ema barak, ema hotu-hotu, husi bispu, padre, to'o sarani baibain, to'o sira ne'ebé foin moris. Nah, ida mak ne'e, kona-ba leitores. Sé mak iha direitu lee Bíblia? Primeiru, ita hatene Bíblia ne'e Maromak nia futar lia. Ema ne'ebé mak lee ne'e mós, ema ne'ebé mak tenke aprende ona, hatene ona saida mak Bíblia, hatene ona saida mak haklaken, saida mak speaking, public speaking, ka buat sira hanesan ne'e. Maka Santa Kreda tau tiha ona orden, la'ós kualkér ema bá lee. Jadi ita dehan kona-ba leitores. Leitores sira-ne'e, tuir orden uma kreda nian ne'e, Bíblia ne'e só padre, la iha ema seluk. Padre, bispu, diákonu, sira ne'ebé hetan ordenasaun. Temi akolitadu, akólitu, ne'e sira ne'ebé mak hetan orden akolitadu. La'ós sira be ajuda misa baibain, ita temi akólitu, akólitu ne'e. La'ós sira. Orden akolitadu ne'e sé? Frater sira. Iha kazu ida-ne'e frater sira de'it. La iha, iha kongregasaun sira, la iha madre sira, lae. Orden akolitadu ne'e frater sira. Frater sira ne'ebé maka akaba ona teolojia, atu simu ordenasaun diákonu, sira hetan orden ida-ne'e, orden ema dala ruma hanaran orden minores. Orden minór, orden ki'ikoan, atu dehan katak nia iha ona direitu atu haklaken Maromak nia futar lia. Maka nia hetan ida-ne'e. Agora, liga ho ita-nia akólitu sira ne'ebé mak bá lee karik, ou ema baibain mak bá lee, ema sira-ne'e tenke, amu lulik maka saida, por razaun pastorál, amu lulik mak tenke indika ema sé mak bá lee. Jadi, la'ós kualkér ema, ha'u dala barak loos haree iha misa, ita hakfodak bolu ema ida bá lee. Hakfodak bolu ema ida bá lee. Ne'e, ita la to'o respeitu ba Na'i Maromak nia futar lia. Hanesan ne'e. Agora, kona fali fó komunga. Iha komunikadu ne'e dehan, sé mak bele fó komuñaun ne'e, só sira ne'ebé mak hetan ordenasaun. Mak sé, amu bispu, padre, no diákonu. Tolu ne'e. Agora temi mós iha ne'ebá, ministrus estraordinárius. Sin. Sira-ne'e simu mandatu ofisiál husi uma-kreda, husi pároku. Depois, iha madres kongregasoens, maibé sira ne'ebé mak simu tiha ona votus perpétua. Só sira-ne'e. De restu, labele. Labele. Jadi, atu dehan katak hanesan de'it ho Na'i Maromak nia futar lia ohin, ho Maromak nia futar isin. Presiza ema ne'ebé iha dignidade, iha tiha ona orden ruma ba sira maka ita saida. Agora, de restu, por nesesidade pastorál, amu pároku presiza dehan ba ninia ema sira atu ajuda leitura, no mós fahe komuñaun. Agora kazu be baibain loos ita hasoru ne'e mak ne'e. Ha'u, por ezemplu, misa, ha'u padre, selebra hela misa, depois madre ida mós la iha, leitores ida la iha, saida, ema ida la iha. Ha'u presiza ajuda, tanba povu barak. Agora, iha ne'e, iha kazu hanesan ne'e, ha'u bolu madres, katekistas, leigus, kualkér leigus ne'ebé di'ak, ha'u bolu sira mai, no ha'u dehan ba sira ajuda ha'u atu misa. Ajuda ha'u atu fahe komuñaun, atu fahe komuñaun. Iha kazu hanesan ne'e, akontese be iha ita-nia rai. Só ke labele ema ida, tanba ema la iha nia naran sa'e de'it, depois fahe komuñaun. Labele, ne'e. Tenke amu ne'e husu, depois iha orasaun própriu ba sira ne'ebé atu fahe komuñaun ne'e. Mas atu repete fali, sé mak iha direitu fahe komuñaun Na'i Jesus Kristu nia futar isin ne'e, sira ne'ebé hetan orden, ka ordenasaun. Sira ordenasaun ne'e mak ne'ebé, diákonu, padre ho bispu. Depois maka iha ne'ebá, iha tuir konferénsia episkopál kada nasaun, tau komunikadu ida, hanesan ita-nian daudaun ne'e, sira ne'ebé maka ajuda padre, sira ne'ebé hetan ordenasaun ne'e maka ministru estraordináriu, ho sira ne'ebé, madre sira ne'ebé hetan ona votus perpétua. Nune'e mós, kongregasaun ne'ebé mane karik, ne'ebé la iha padre, kongregasaun irmaun sira, bruder sira, mós sira ne'ebé mak hetan ordenasaun. Ya. Oke. Amu, hanesan iha komunikadu ne'e rasik mós fó sai kona-ba uzu livru misál. Sin. Amu bele esplika uitoan kona-ba uzu ka livriñu misál romanu ne'ebé maka foin lalais ne'e fó sai ba ita-nia sarani sira? Ya. Buat ne'e agora iha média sosiál ne'e rame loos, rame loos. Iha ita-nia sarani sira-nia leet. Livru ne'e ha'u lori iha ne'e, livru misál romanu, ita-boot sira haree karik, livru maka ida-ne'e ofisiál husi bispu na'in-tolu, hakerek iha ne'e, iha misál romanu, ordináriu da misa, testu ofisiál Tetun, para o povo. I livriñu ne'e hakerek ba para o povo. Depois iha Konferénsia Episkopál Timorense ho Komisaun Nasionál Liturjia. Livru ida-ne'e foin ami halo kala tinan 5 nia laran. Depois, foin maka agora hasai hodi troka tiha livru antigu. Livru antigu ne'e hanesan de'it misál romanu, só ke ninia tradusaun basin ona, presiza hanesan bispu Norberto temi iha ne'e ne'e, tradusaun antiga ne'e ne'e, tradusaun ne'ebé maka tuan ona, ne'ebé maka la update, liafuan balu ita la komprende, buat sira hanesan ne'e ne'e. Maka ita halo tradusaun foun tuir edisaun típika latina. Romana, Igreja Roma nian. Ninia baze tradusaun mak ne'e, depois ita uza mós portugés, uza mós inglés, italianu, ho bahasa Indonézia. Sira-ne'e ita tau hanesan referénsia, komu ha'u envolve iha tradusaun nia laran. Depois, kuandu hotu ona, amu bispu sira haree, ita halo edisaun, halo korresaun barbarak, Ikus mai haree ona di'ak ona, foin maka bispu sira promulga, iha dia 30 ba outubru liubá ne'e, husi ne'e ba oin misa ho livru ida foun. Agora, sira balu, ita-nia sarani sira-ne'e la hatene ho matenek husi ne'ebé, dehan ita troka fali liafuan Bíblia nian. Oke. Por ezemplu, la troka liafuan Bíblia nian ho liafuan foun, balu dehan liafuan uma-kreda nian. Uma-kreda ne'e sé, Bíblia ne'e sé. Sé mak guarda Bíblia ne'e só uma-kreda. La iha seluk, eh? Uma-kreda mak guarda Bíblia. La'ós kualkér ema ida nia bá guarda Bíblia, nia bá, lae. Interpretadór majistériu, ema temi majistériu ne'e só uma-kreda, amu bispu sira. Maka, liafuan iha ne'ebá ne'e ita tradús, la'ós ita troka. Problema iha ne'e. Sarani sira, ita-boot sira be matenek na'in sira-ne'e, dehan liafuan sira-ne'e ha'u tenke koreksi, halo koresaun. Ita tradús liafuan Bíblia ne'ebé uluk ne'e ho latin, ho latin ne'e mak divulga ba fatin hotu. No antes latin ne'e iha Bíblia grega. Tanba latin ne'e tradús husi grega. Livru asli ne'e grega, gregu, depois mai latin, depois mai. Maibé gregu ne'e tradús husi ne'ebé, husi liafuan ebreu. Husi ebreu. Asli loos ne'e mak ebreu, ebraiku ne'e. Depois mak tradús ba gregu, latin, no ikus mai ba espalla ba tradusaun iha lian hotu-hotu, inklui lian Tetun. Maka agora tradusaun be misál romanu ne'e, tradusaun la'ós tradusaun Bíblia, maibé tradús liturjia. Selebra Maromak Futar Lia ho selebra Maromak nia Futar Isin. Ne'e mak misa, ita tradusaun, halo tradusaun ba misa. Rituál misa nian. Ne'e mak ita tradús, agora tradusaun foun. No tradusaun ida-ne'e, Santa Kreda uza iha agora, ba pontu ida segundu tuirmai, maka tradusaun ne'e, tradusaun ho lian ne'ebé uma-kreda hanorin, kona-ba Tetun. Tetun kreda nian. Ida-ne'e mós rame. Ko'alia kona misál ne'e, iha, se ita foin dia 30, sarani hotu-hotu, ita mós akompaña iha média sosiál, katak iha sira lubuk maka kestiona kona-ba lian ne'ebé mak uza hodi halo tradusaun. Balu ne'e, iha ne'e lian ka igreja nian ka, et cetera. Maibé iha laran ne'e, amu, iha sarani konfuzaun hira uzu ba misál ne'e rasik. Sin. Antes ne'e katak ha'u rona katak 2016, iha ona konkordánsia ida, depois dia 30 de outubro de 2019, la ofisializa misál ne'e. Sin. Maibé se ita rona husi públiku, sarani sira, ko'alia kona-ba uzu ida-ne'e katak sira susar uza ida-ne'e, amu haree oinsá? Ha'u hanoin tanba la toman de'it. La toman. Seidauk toman. Buat foun ne'e hanesan ne'e. Buat foun ne'e nia, kuandu ita la toman uza, ita kan dada an, ita buat ne'e saida mak hanesan ne'e. Maibé kuandu beibeik ona, nia sai gostu ida ne'ebé mak sai ita-nian. Ha'u fó ezemplu, livru ida uluk, misál ida uluk. Ne'e kuandu sai, misál ida uluk ne'e halo tanba hola parte iha rezisténsia. Para ita hatene istória ne'e. Misál ida uluk tradús ba Tetun ne'e, uluk ne'e portugés de'it. Portugés, ya. Antes be Indonézia tama ne'e, misál hotu-hotu ne'e portugés ho latin. Tetun la iha. Tradús ba Tetun ne'e, wainhira halo rezisténsia hasoru Indonézia. Livru liturjia misál ne'ebé uluk ne'e, ninia razaun ne'e ida mak ne'e, rezisténsia hasoru Indonézia katak ita timoroan uza ita-nia língua rasik. Tetun. Maka altura ne'e tradusaun lalais, lalais, lalais. Halo lalais, lalais, haruka ba Vatikanu, no Vatikanu aprova. Vatikanu aprova. Sin. Nu'udar kona-ba liturjia, momentu ne'ebá Vatikanu aseita katak iha liturjia uza língua lian Tetun, uza lian Tetun. Maka ita uza. Kuandu to'o mai, lia, buat be misál romanu ne'e to'o mai, padre balu lakohi uza. Hakarak kontinua ho portugés. Tanba dehan, ida-ne'e lian Tetun, lian saida mak ne'e. Ha'u la komprende tan, ha'u la. Jadi barak la. Depois balu uza bahasa de'it, misa bahasa de'it. La uza ida-ne'e. Mas Ne'e mak ha'u dehan buat foun ne'e sempre iha obstákulu, ema hasoru ne'e, ema la komprende, ema, i livru ida-ne'e rasik ema barak la komprende liafuan balu. Ne'ebé depois halo reasaun. Ba ha'u reasaun ne'e normál tebes. Tanba natureza ita ema nian hanesan ne'e. Hasoru buat ne'ebé maka talvez la'ós ita-nian, ita hanesan halo rejeisaun. Ya. Se ita uza liafuan ne'ebé mak iha laran, Amu. Sin. Se hanesan Amu husi parte Komisaun Nasionál Liturjia, liafuan Amu ke ita halo tradusaun. Tetun igreja nian, ne'e klaru ona. Ita klaru ona halo tradusaun ba misa, sin, ita uza tetun igreja nian. Ya. Maibé iha liafuan iha laran, Amu, hanesan ita primeiru kedas, se ita lee iha ne'ebá, enkuantu hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu. Sin. Ita la iha tradusaun ba tetun. Sin. Iha padre balu ne'ebé ke misa sira uza hodi Aman, hodi Oan, hodi Espíritu Santu. Amu haree ida-ne'e oinsá? Ne'e ilegál. Ne'e ilegál. Maske tradusaun ita sente bele kona realidade Timor. Tanba sá, tanba buat testu hotu-hotu tenke sai husi aprovasaun ekleziástika. Katak bispu sira mak iha direitu halo aprovasaun ne'e. Asin ke sira dehan hanesan ne'e, ami lulik hotu-hotu tenke tuir ne'e. Ne'e mak ita dehan katolisidade, uma kreda katólika. Ita la'ós uma kreda seluk. Ó hola parte iha moris katólika, ó-nia moris mak ne'e. Iha orden, iha buat hotu-hotu tuir ninia be dalan ne'e. Hakarak ka lakohi. Moris hanesan ne'e. Ohin ita dehan amu balu, dehan halo hodi Aman, hodi Oan, hodi Espíritu Santu sira naran. Tetun, loos duni. Tetun. Maibé ita mós iha tradisaun ida, iha tradisaun ida ne'ebé uza liafuan ne'ebé maka talvez di'ak liu ida. Por ezemplu, iha kazu hanesan ami ama, saida? Hodi Aman, hodi Oan, hodi Espíritu Santu. Tanba sá mak ami defende hodi Padre. Uza Padre duké Aman. Tanba ita hanoin ita-nia pensamentu, kuandu halo kle'an uitoan, hakarak hanoin kle'an uitoan, uza liafuan Padre, ita komprende. Ema hotu-hotu komprende, sai namu Padre. Kuandu refere ba Aman Maromak. Aman, hotu-hotu mós komprende. Maibé ninia konotasaun bele barbarak loos. Aman ne'e. Ou seja, fahi aman, karau aman, buat sira hanesan ne'e. Jadi, hatún tiha ninia be valór, valór be ita temi liafuan ne'e ba aman ida ne'ebé maka Maromak ne'e. Jadi, ami tau, ami halo distinsaun tiha. Hanesan ne'e. Tanba ha'u hanoin ita sei akompaña iha média loos ema husi relijiaun. Ita katóliku duni mak kestiona uitoan kona-ba liafuan ne'e. Tanba sira balu komenta katak padre, ita bele katak Padre Muzino, Padre Martino, et cetera. I padre ida refere ba Aman Maromak ne'e, oh, nia husu diferensa, hanesan Akoli ita husu komunikadu sai ne'e, kona-ba Akoli ita. Entaun, mosu konfuzaun entre sira, sira katak Aman, iha fundamentu bíbliku, ita bele hetan iha ne'ebá, ou tradusaun iha lian Indonézia, iha inglés, iha portugés, iha portugés rasik mós la uza hodi padre, sira em nome do Pai. Iha kestaun hanesan ne'e, se Amu liga ho sosiedade, ita-nia sarani sira-nia kestiona hanesan ne'e, Amu haree oinsá? Sin, kestaun ne'e, ha'u gosta tebes kuandu mosu kestoens oioin, depois ita haree ninia halai ne'e atu ba iha ne'ebé, atu halo sá. Jadi krítika, kestoens, dúvidas, ami gosta hasai buat sira-ne'e hodi ita haree took nia ne'e halai liu ba iha ne'ebé. Por agora ita uza liafuan padre, hanesan ohin ne'e, ninia istória ne'e iha. Referimentu liafuan ida-ne'e ba sé. Ema portugés mós temi padre la naran-naran, ema temi la naran-naran. Ita iha respeitu ida boot tebes ba Aman Maromak. Maka ninia be saida ne'e ita tenke haketak tiha. Labele halo hanesan buat baibain ida. Ida-ne'e mak ami tau padre ne'e. Agora, ha'u hanoin, tanba ne'e maka ha'u liga ho liafuan be iha ne'e Amu Bispu sira dehan, uzu, Amu Bispu Norberto hakerek hanesan ne'e. Ordináriu da misa foun ne'e sei ad experimentum. Sei ad experimentum. No hein sujestaun ruma husi sarani sira. Bispu sira hakerek klaru loos ne'e. Jadi, tanba ne'e maka ami hein buat sira-ne'e sai mai, no ita haree took ne'ebé maka di'ak liu aban-bainrua. Tanba ad experimentum la dehan iha ne'ebá to'o bainhira. Bele tinan ida, bele tinan 10. Iha ad experimentum nia laran ne'e maka, depois ami komisaun halibur ninia ideias, hodi ikus mai ita dehan, oh, hanesan ida-ne'e, talvés di'ak liu. Jadi liafuan ida-ne'e ne'e xave ba ita-nia be diskusoens ne'ebé maka agora akontese. Maibé, Amu, ita haree kona-ba livriñu Misál Romanu ninian. Katak depois de fó sai komunikadu, iha dia 30 ne'ebé mak foin fó sai lalais ne'e. Katak oinsá mak sarani sira bele asesu ka bele hetan livru ida-ne'e? Sin. Livru ne'e ami cetak iha imprensa iha Indonézia. PT Canisius, padre jezuita sira-nian iha Yogyakarta. Ha'u rasik mak bá, ninia design, ninia saida sira-ne'e, ha'u rasik koko halo. I ita-nia be imprensa ne'e limitadu. Agora be, ha'u kaer daudaun ne'e, no horibainhira ami fahe iha Tasi Tolu, ho tan padre balu iha parókia hetan 25, 25 ne'e, ne'e limitadu ho númeru 900 e tal de'it, 920. Ne'e mak livru ne'e iha hela ita-nia leet. Sei mai fali tan, besik 6000. Sei mai fali, 6000. Besik 6000 livrus. No ne'e sei fahe ba kongregasoens, ba parókias, no saida. Iha tipu rua, livru ki'ik mak ne'e para o povo, ne'e ba povu, em vez de ida fali boot, boot liu ne'e kalau dala rua, nia ba altár. Ba altár ho ambaun. Atu nune'e nia ita uza duni iha altár leten. La'ós, ida-ne'e kan hanesan booklet to, ita kaer, kada ema bele kaer. Nah, agora oinsá, ita-nia pergunta ohin, oinsá bele asesu. Asesu halo nusá. Ida-ne'e ha'u esplika ba buat rua. Primeiru, ami fahe gratuitu. Husi Komisaun Nasionál fahe gratuitu. Bispu sira dehan fahe gratuitu. Gratuitu, mas ami iha direitu. CET, Konferénsia Episkopál Timorense, ho Komisaun Nasionál Liturjia ne'e, iha direitu ne'ebé konserva mai ami. La'ós ami-nia direitu, komu ami dehan fahe gratuitu, be depois ema seluk uza fali hodi halo bisnis, hetan lukru. Tanba ne'e hori Amu mós fó sai liafuan forte, kroat mós. Sin. Katak sé mak halo ida-ne'e, sei kondena, sei hamutuk ida-ne'e. Loos, tanba ami ko'alia ho komisaun, iha realidade, ami ko'alia ho señór polísia sira hein de'it, ami, kuandu ami keixa, sira buka tuir. Tanba ne'e, ita dehan ne'e direitu privadu, direitu ne'ebé Estadu iha Konstituisaun RDTL númeru 60, 60 ne'e, dehan kona-ba direitu ida-ne'e. Jadi, ami fó gratuitu, ami lakohi atu ema seluk depois uza ida-ne'e, nia kaer tiha bá fotokópia, depois nia bá fa'an. Ne'e la loos. Mas nia kaer tiha, nia fotokópia, fahe ba sarani sira atu bele akompaña misa, ne'e bele. Bele. Amu pároku kaer livru ne'e fotokópia, fó ba ninia sarani sira. Di'ak loos. Sarani ida husu amu pároku, ha'u mós hakarak hetan, ha'u hakarak fotokópia. Entaun ó bá husu ó-nia pároku, dehan ha'u hakarak. Oke, nia bá fotokópia, uza ba ninia uma laran. Uma laran, uza ba nia pesoál. Atu halo ba negósiu mak labele. Negósiu mak labele. Di'ak, Amu, ita kontinua ita-nia konversa, ita pauza uitoan lai, depois ita kontinua. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, keta hadook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai, depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, maluk ouvintes no telespetadores, sei nafatin iha programa Dadeer Kmanek. Amu, ita kontinua ho livriñu misál ne'ebé maka ohin esplika katak iha balun ne'ebé maka depois atu halo fila fali bisnis, ida-ne'e katak sei kondena. I depois ita haree mós iha balun ne'ebé maka partilla iha média sosiál. Oinsá ho Amu nia haree kona-ba ida-ne'e? Iha média sosiál mós, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, ita desrespeita ema nia, ema nia. Ho hanoin di'ak, hanoin di'ak katak, por ezemplu, señór Natalino konsege fahe buat ne'e, no ha'u dehan di'ak liu para. Ha'u mós, hanesan ne'e ha'u hakarak, sarani barak uza be ohin loron kan ema buat ida be moras telemóvel ne'e, hotu-hotu hakarak haree lalais, asesu lalais. Mas ninia problema mak ne'e, ninia tanba sá mak ami la hatán. Tanba iha perigu, ema halo bisnis ne'e. Iha perigu ida-ne'e. Asin ke nia hetan, nia bele imprime, depois nia bá fa'an iha kotuk-kotuk, sé mak hatene. Ita lakohi hatama nia iha pekadu. Lakohi. Maka iha média mós di'ak liu keta. Se ita-boot sira hetan, ha'u dehan hela ba sarani sira ne'ebé laran di'ak tebes ne'e. Ita-boot sira hetan bele hasai copy ba buat pribadi. La iha problema. Maibé labele fahe ou halo fali ba negósiu. Di'ak liu labele fahe. Tanba buat ida fahe ona, ema ne'ebé mak la iha responsabilidade, nia hasai bá, depois nia, oh, ha'u-nia komunidade, ha'u-nia ema sira seidauk hetan, ha'u halo tiha ba osan. Ne'ebé, ida-ne'e mak ami iha komisaun hakarak evita. Oh, se agora ouvintes no telespetadores ne'ebé akompaña dala ida ne'e. Oinsá mak sira bele halo diferensa katak ida husi site ne'e ofisiál, ho ida ne'ebé mak ema hetan de'it, depois fa'an, atu sarani sira ne'ebé akompaña hela. Sira bele halo diferensa entre ida ne'ebé mak sai husi site, no ida ne'ebé mak husi ema halo negósiu. Sin, fasil loos, fasil loos. Ida husi chat ne'e, se ita ko'alia iha média, iha média sosiál, iha be Facebook, ne'e, WA, ne'e, basta sira hetan buat ida PDF ne'e. Sin. Formatu PDF. Tanba ida ne'ebé mak fahe ne'e mós PDF, dokumentu PDF ne'e. Ya. Se hetan, entaun ne'e mak Konferénsia Episkopál nian. Tanba buat ida PDF ne'e sai duni husi ha'u. No ha'u fó de'it ba padre na'in 12 ka na'in 13. Ne'e katak espalla sira-ne'e husi padre sira. Ha'u hanoin padre sira-ne'e. Talvés sira mak fahe ho hanoin di'ak la. Hanoin di'ak, ho hanoin di'ak atu sira sarani sira bele hetan. Maibé sarani balu nakar ne'e. Entre aspas nakar. Nakar be. Hodi buat ne'e sai tiha ba buat seluk ida. Nia la interesa ba misa ka, interesa mak nia hetan lukru, hetan osan. Jadi husi PDF ne'e hatene ona katak ne'e Konferénsia Episkopál nian, tanba ne'e hakerek klaru loos Konferénsia Episkopál. Sira restu ne'ebé la iha buat sira-ne'e pasti ketik rasik, hetan livru ne'e ketik rasik, depois halo bisnis. Talvés hanesan ne'e, ne'e iha média. Ya. Amu, relasiona ho misál, ho komunikadu ne'ebé ita fó sai rua-rua ne'e sai dala ida iha dia 30 de outubro, foin lalais ne'e. Se ita ko'alia kona-ba, ha'u hanoin katak misál ne'e mós iha relevante mós ho komunikadu ne'ebé foin fó sai. Amu, ita fila fali ba iha, ha'u hanoin katak iha ne'e iha pontu hira, pontu haat ne'ebé importante loos. Maibé iha ne'ebá, amu, ita dehan katak, ha'u-nia ouvintes no telespetadores ne'ebé akompaña hela. Iha ne'ebá hatete katak mate labele hakoi iha uma sorin. Se ita ko'alia kona-ba liturjia, ema ne'ebé maka, iha ne'ebá sei hatete tan katak, ema ne'ebé mak soe misa, korpu prezente, ba ema ne'ebé moris, iha komuñaun ho uma-kreda. Atu hatete saida ho ida-ne'e? Primeiru kona-ba mate labele hakoi iha saida. Santa Kreda hanoin kona-ba moris família, kona-ba saúde, kona-ba espasu, komunidade, et cetera, et cetera. Hanoin buat sira-ne'e hotu, depois tau iha teolojia be do corpo. Ita ema nian, ita-nia dignidade, buat sira-ne'e hotu, hasai komunikadu ida-ne'e atu tulun sarani sira lori korpu saida, kadáver ne'e lori ba iha semitériu. Iha ne'ebá maka ita hatudu ita-nia komuñaun, comunhão dos mortos e comunhão dos vivos. Tanba ne'e mak hakarak lori ba iha ne'ebá. Ita balu dehan, ne'e amu sira ladún respeita ami-nia kultura, ami-nia hakarak família, hakarak hamutuk beibeik. Lae, la'ós hanesan ne'e. Respeita buat sira-ne'e, maibé se ita hanoin luan no kle'an liu, ita sei hatene resposta ne'e, di'ak liu lori ba semitériu. Ne'e primeiru. Ida segundu kona-ba komuñaun ho uma-kreda. Sin. Komuñaun ho uma-kreda. Signifika saida? Ne'e ligadu ho be sira be mate, sira be mate. Kuandu amu-lulik sira sei la bá reza, kuandu nia iha kazu. Hanesan? Hanesan, krime. Oho ema. Ha'u padre, ha'u labele bá misa iha ninia uma. Mezmu ke ita hatene katak Maromak mizerikórdia, Maromak mizerikórdia. Kontráriu. Iha kontradís ida-ne'e. Maibé mós Maromak justu, Maromak justisa-na'in. Ita hatene mizerikórdia ida, justisa-na'in iha fatin ida. Hanoin hirak ne'e maka Santa Kreda dehan lae. Reza, reza ba ema ne'e ninia klamar, atu labele bá ahi infernu, maibé atu hatudu ba ema hotu-hotu katak moris ida hanesan ne'e, ita la konkorda. Uma-kreda la konkorda. Buat ida pekadu, buat ida moris lia-loos, buat ida. Maka, ba misa, por ezemplu, ema sira moris iha saida? Kazamentu? Kazamentu. Barak liu akontese hanesan ne'e. Kazamentu, nia moris ho feto ki'ik, feto boot ka. Kama ida, kama ida, kama rua, buat sira hanesan ne'e. Ne'e, kuandu hanesan ne'e, ne'e ida ne'ebé la iha komuñaun ho uma-kreda. Hanesan ne'e. No mós sira ne'ebé mak oho an. Suisídiu. Suisídiu. La iha komuñaun ho uma-kreda. Uma-kreda respeita moris, la'ós respeita mate. Jadi buat sira hanesan ne'e, ne'e maka ita dehan la iha komuñaun. Jadi iha ninia kritéria oioin ligadu ho pekadu, ho krime, et cetera, et cetera. Ya. Se ita haree kona-ba problema ne'ebé, problema sosiál ne'ebé mak ita dehan katak sei la bá, ne'ebé mak dehan fora husi, la ho komuñaun ho uma-kreda ou fora husi sakramentu sira ne'ebé mak iha igreja. Ita sei, amu dala ruma, hanesan ohin amu dehan katak iha Maromak mizerikórdia, depois justisa. Iha buat ruma ne'ebé mak dala ruma sira sira ba ema mate tiha ona, bá reza atu salva nia. Depois lakohi bá tan, ema mate ho sala nafatin. Iha buat ruma ne'ebé mak ita haree kontradís. Ya. Agora, ida-ne'e, ba amu sira pozisaun nafatin ida katak, oh, situasaun hanesan ne'e, ita bele muda. Nia, Sin. Ya. Amu sira haree. Problema difisil. Ya, difisil haree buat ne'e. Maibé igreja haree nafatin ninia klaridade. Haree klaru kedas. Klaru tebetebes kona-ba dala ida tan, kona-ba Maromak nia domin, no Maromak nia justisa. Ita ema labele kondena, hanesan amu papa dehan, sé mak ha'u, ha'u kondena ó. Maibé, amu papa mós dehan, ha'u uma-kreda nia oan. Ha'u la'ós ida-ne'ebá nia oan, ida-ne'ebá nia oan. Ha'u tenke obedese saida mak uma-kreda hanorin. Nah, uma-kreda la'ós ema ida ka rua nian. Uma-kreda é uma comunhão universal dos fiéis. Agora, uma-kreda la'ós moris tuir ema ida-idak nia gostu ka saida. Lae, uma-kreda moris tuir doutrina Na'i Jesus nian. Ó gosta ka la gosta. Maka se ha'u moris ida hanesan ne'e, maka ha'u tenke prontu mós atu simu ninia konsekuénsia. Hanesan ne'e, mais ou menus, ninia ideia prinsipál maka hanesan ne'ebá. Depois buat sira hanesan kazuístiku, mosu beibeik, dezentendimentu entre ita, ha'u espera ita komprende. Ha'u mós, por ezemplu, se ha'u padre ida, derrepente ha'u halo pekadu grave, depois ha'u mate tiha, ha'u-nia maun-alin sira dehan, ah, bispu la bá misa ba padre ne'e. Ha'u matebian, ha'u simu de'it ona, mas ne'e uma-kreda, ha'u, ne'e uma-kreda. Ha'u-nia maun-alin sira tenke komprende saida maka akontese. Ha'u-nia ema fiar-na'in loloos sei la halo kestaun barbarak kona-ba buat sira-ne'e. Ya. Amu, se ita ko'alia kona-ba ohin, ha'u-nia ida-ne'e, ha'u-nia, amu koñese situasaun Timor nian, amu hatene. Maibé, ida ne'ebé mak amu dehan katak, ema ne'ebé mak iha feen, la'ós iha, fora husi igreja, sakramentu igreja nian. Ida, ou iha feen ida ka iha feen rua, feen tolu, ne'ebé mak liu husi ne'e. I sei la, padre sira labele halo misa. Amu bele esplika, to'o pontu ida ne'ebé mak hatama hotu ida katak, ema ne'ebé iha feen liu ida, rua, tolu, padre sira labele bá halo misa wainhira nia mate. Ida-ne'e dala ida tan nia fora da comunhão com igreja. Igreja dehan hanesan ne'e, ó lakohi. Katak ó hola an ona to'o husi igreja nia pozisaun. Se ó hakarak uma-kreda nian, uma-kreda nian mak ne'e, Jesus de'it nia hatudu. Se ó lakohi, ó hili ó-nia dalan. Loos ka lae? Ida mak ne'e. Agora, de restu, ita balu, ha'u hakarak hola pontu ida-ne'e. Ema balu hanoin katak padre sira la bá misa be, la bá misa iha fatin, ne'e? Sira hanoin la bá iha ne'ebá be padre sira la reza ona. Lae, ami misa iha ami-nia fatin, reza ba ema ne'e. Ida-ne'e mak talvés ema haluha. Ema haluha katak nia ami reza, tanba nia sarani-oan. Mezmu ke nia, hanesan evanjellu ohin dadeer-saan karik. Bibi 100, ida lakon, ha'u bá buka bibi ida lakon ne'e. Ida 99 ha'u husik tiha. Husik tiha. No, buat ida, kuandu ha'u hetan, hetan ne'e katak sá, katak nia hakarak mai fali. Balu ha'u bá, mas nia lakohi. Ita-boot sira halo atensaun di'ak. Balu ha'u bá dehan beibeik hakarak dada nia, mas nia lakohi. Agora ida kazu hanesan ne'e, Ha'u fila fali bá, pasti ha'u reza, kasihan ha'u-nia oan lakohi mai. Ida-ne'e mak ami halo, atitude uma kreda nian, la'ós ke hee wai nian, hee wai ba oin, lae. Ami atu dehan ba sarani hotu katak ita-boot sira guarda ita-boot nia vida morál, vida sarani, tuir uma kreda ninia be hanorin ne'e. Asin ke uma kreda bolu beibeik ou lakohi, agora ita reza ba malu de'it ona. Oke. To'o iha momentu iha lalehan julgamentu ita-boot nian. Hanesan ne'ebá. Ya. Ya, ida-ne'e interesante, anu, ida-ne'e ba, atu nune'e komunikadu ne'e, ita sarani sira bele komprende di'ak ona. Iha pontu balu ne'ebé mak ita ko'alia tiha ona, maibé ha'u hanoin katak ida-ne'e importante ba sarani sira atu bele komprende ida-ne'e. Ida-ne'e, ba ema komunga, ita bele akompaña iha média sosiál, ema halo komparasaun. Entaun husi ida-ne'e bele, husi ida-ne'e labele. Liuliu komunga atu simu komuñaun ho liman. Sin. Iha pró ho kontra kona-ba ida-ne'e. Sin. Loloos hanesan ami hanoin katak sarani tenke tuir. Maibé se karik iha mosu ida-ne'e husi públiku, ko'alia kona-ba oinsá komuñaun iha liman, amu nia hanoin oinsá? Iha kestaun oioin kona-ba ne'e. Agora, ita nian iha Timor ne'e komunga ho liman. Entaun sé maka dehan ne'e, ne'e la'ós Na'i Jesus mak dehan, lae. Ne'e amu bispu sira mak dehan. Sira ne'e apóstolu. Jesus ninia saseluk sira, ne'ebé maka majistériu uma kreda nian. Ita kuandu ko'alia kona-ba majistériu, sira ne'ebé maka guarda doutrina uma kreda, guarda Na'i Maromak nia futar lia, et cetera, et cetera. Sira ne'e maka iha direitu hanorin. Nah, asin ke sira dehan, por ezemplu, kazu ida-ne'e, komuñaun la'ós iha liman, maibé iha ibun. Ne'e la'ós derrepente tuur-tuur hasai desizaun hanesan ne'e, lae. Iha istória ida naruk tebetebes. Ligadu ho saida, ligadu ho kultura, ligadu ho toman, ligadu ho buat oioin de'it, ikus mai desizaun sai hanesan ne'ebá. Nah, agora ema balu protesta. Ou la protesta karik, mas kontesta. Halo kestaun. Kestaun, sin. Halo kestaun. Ha'u hakarak ho liman de'it. Ha'u hanesan padre, ha'u hanesan padre. Agora ha'u padre. Ita-boot na'in-rua, se, por ezemplu, Natalino, ó mai atu simu ho liman. Ha'u atu la fó, lae, ha'u fó. Ha'u fó. Maibé avisa iha ne'ebá ne'e, dehan sarani timoroan fó, simu komuñaun ho ibun. Ó hatene hela buat ne'e, hatene hela. Mas ó bá maka ó hakarak ho liman, sé maka atu dehan, oh, ó simu ho ibun. Ho liman ha'u lakohi. Ba ibun. Oh, lae, lae, la hanesan ne'e ida. Hatene de'it katak iha Timor simu ho liman. Nah, oke, ema hotu tenke respeita ida-ne'e, respeita. Se nia mai mak, ui, simu ho ibun ne'e ha'u moe fali. Entaun nia loke ho liman. Ha'u padre ida ha'u tenke fó, ha'u dehan, "Hei, ó sai tiha." La hanesan ne'e, la hanesan ne'e. Mas ninia regra hanesan ne'e. Ninia regra. Regra seluk hanesan ba misa, favór ida imi hatais ho saia. Labele tau kalsa, feto sira. Feto sira. Mas derrepente nia mosu ho kalsa. Ha'u atu duni nia ka? Lae. Lae, husik nia mai misa, nia Maromak oan, nia. Balu ha'u, ida pa, ha'u paling la gosta ne'e, ita-nia maun-alin balu ne'ebé guarda, sala hatene, kustódiu iha uma kreda. Sarani oan sira balu mai labarik, menina sira tau saia oan badak uitoan duni sai tiha. Ó iha direitu duni labarik ne'e? Direitu saida ó-nian? Husik nia mai misa. I nia iha direitu atu hetan Maromak. Agora ó duni nia kasian. Nia mai la'o dook-dook, ó duni nia. Ó saida mak ó tenke duni nia. Mas, tenke hanorin ita-nia sarani sira atu mai ne'e ho dignidade. Ho dignidade, pelumenus ó hatais di'ak. Avisa beibeik, ema sei komprende. Duké ita komesa tau regras oioin, oioin, depois ema sai apatia tiha ho Na'i Maromak ninia be prezensa iha ita-nia leet. Agora ha'u fila fali ba komuñaun ne'e. Komuñaun ne'e, ema balu halo kestaun, amu luluk tau iha ne'ebá ladún iha, saida, ligasaun ho saúde. I ha'u la gosta ida, orsida liman barak-barak saida. Lae, ami na'i-lulik sira hatene fó komuñaun ne'e halo nusá ne'e. Saúde di'ak ne'e mak halo nusá ne'e. Agora iha ibun, iha ibun. Ha'u mezmu ke padre, kuandu ha'u bá tuir sarani, be ha'u la selebra hamutuk ho amu lulik iha altár. Ha'u simu ho ibun. Atu misa iha ne'e ka iha Itália, ka iha Inglaterra fali, ka iha saida, ha'u simu ho ibun tanba ha'u-nia toman. Ha'u hatudu ha'u-nia be haraik an ho Maromak ne'e. Jadi, ligasaun ho ne'e, Ne'e ha'u-nia Maromak, ha'u-nia liurai, ha'u bá simu nia ho ha'u-nia respeitu. Buat sira hanesan ne'e. Oke. Ya. Di'ak, Amu, ita-nia konversa ne'e interesante tebes, ita ko'alia kona-ba komunikadu ne'ebé foin sai dia 30 de outubro. Ya. I ba ita-nia sarani sira, maski hanesan katak foun, maibé ita ho informasaun ne'e, i ami hakarak agradese ba amu nia prezensa, bele fó informasaun kona-ba komunikadu, liuliu misál romanu ne'ebé mak ita sei uza iha Timor-Leste. Ya. I ami-nia votu susesu ba amu nia servisu. Obrigadu, ba imi mós. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ida-ne'e mak dada lia badak hamutuk ho Padre Muzino Pereira Lopes, nu'udar Komisaun Nasionál Liturjia iha Timor-Leste. Espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira, no oinsá mak atu bele distingue kona-ba misál romanu ne'ebé mak sai husi Konferénsia Episkopál Timorense, no mós ida ne'ebé mak iha ita timoroan ne'ebé mak balu hakarak uza ba negósiu. Se ita-boot sira hetan ida-ne'e karik, bele hato'o kazu ne'e ba iha Konferénsia Episkopál Timor-Leste, liuliu iha Komisaun Nasionál Liturjia. Ouvintes no telespetadores, keta dook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, telespetadores, sei nafatin iha programa Dader Kmanek. Tuirmai ita bá akompaña matadalan ida ne'ebé bele ajuda ita-boot sira oinsá hakerek no ko'alia Tetun tuir padraun INL prepara ona. Iha Tetun liafuan kooperativa uza O ida ka O rua. Tuir ita-boot nia hatene oinsá ita hakerek liafuan kooperativa? Iha dalan Tetun ita uza O ida ka O rua? Sin, tuir ha'u-nia hatene, liafuan kooperativa ne'e ita uza O rua. Kooperativa ne'e uza O rua. Oinsá ita hakerek liafuan kooperativa? Iha dalan Tetun ita uza O ida ka O rua? Iha dalan Tetun liafuan kooperativa ita hakerek uza O ida. Tanba Tetun ita hakerek tuir pronúnsia. Hakerek tuir saida mak ita ko'alia. Oinsá ita hakerek liafuan kooperativa iha dalan Tetun, ita uza O ida ka O rua? Se ita hakerek kooperativa iha dalan Tetun, hanesan sira balu, ami-nia profesora balu sempre esplika katak Tetun ne'e ita hakerek tuir pronúnsia. Quer dizer katak kooperativa ne'e ita uza O ida de'it, kooperativa. Tuir ita-boot nia hatene, iha dalan Tetun liafuan kooperativa ita uza O ida ka O rua? Di'ak, obrigada. Tuir ha'u-nia hatene ka tuir buat ne'ebé maka ha'u aprende iha DIT kona-ba Tetun. Kuandu ita atu hakerek lian Tetun, ita tenke hakerek tuir pronunciation ne'ebé maka ita rona. Entaun kooperativa, kooperativa, kooperativa. Entaun ita hakerek ho O ida de'it, la'ós O rua. Tuir ita-boot nia hatene, oinsá ita hakerek liafuan kooperativa, iha dalan Tetun ita uza O ida ka O rua? Tuir ha'u-nia hatene, iha dalan Tetun, kooperativa ne'e ema hakerek ho O ida. Tuir ita-boot nia hatene, oinsá ita hakerek liafuan kooperativa iha Tetun, ita uza O ida ka O rua? Di'ak, tuir ha'u-nia hatene liafuan kooperativa ne'e hakerek ho O rua, tanba baibain ha'u aprende, nune'e mós ha'u aprende iha ha'u-nia eskola, ha'u hakerek liafuan kooperativa ne'e O rua, atu nune'e lee karik kooperativa. Tuir ita-boot nia hatene, oinsá ita hakerek liafuan kooperativa, iha dalan Tetun ita uza O ida ka O rua? Di'ak, obrigada. Tuir ami-nia komprensaun, durante ami aprende aprendizajen iha DIT, ami aprende liafuan kooperativa mak ita uza O rua, mak kooperativa. Tuir akordu ka prinsípiu Tetun dehan hakerek bazeia ba pronúnsia. Entaun saida mak ita ko'alia, ida-ne'e rasik mak ita sei hakerek fali. Entaun ita rasik pronúnsia oinsá? Kooperativa ka kooperativa ka kooperativa. Entaun baibain ita rona, ema pronúnsia mak kooperativa. Entaun ita rona oinsá? O la dada iha ne'ebá, depois la sidi iha ne'ebá. Entaun pronúnsia ba loos de'it kooperativa. Entaun ninia hakerek mak O ida. Iha DIT ami uza O ida, bazeia ba ema nia pronúnsia. Bainhira ema pronúnsia liafuan kooperativa sempre hamosu O ida de'it, la naruk, la dada iha O. Tuir matadalan ortográfiku Tetun nian, liafuan kooperativa uza O rua. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ita-boot sira akompaña ona reportajen badak kona-ba oinsá atu hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak tuir padraun INL prepara ona. Ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, la sente katak ami hamaluk ona ita-boot sira durante oras ida nia laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. Ami mós espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha loron aban ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Adeus. Adeus.